co jadłaś? To dla potrzeb tego. Brawo. Nabierz. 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 Co tego robisz? A tego jak odbijasz, to już masz. Okay. For cooking. Po cooking. Jak to się nazywa? Yeah. Certified. No. A zrobić zdjęcie? Jasne. Jeszcze są supy? Powiedz mi, jak się skończą supy. Ludzie, wyjrzyjcie przed sobą! Taki meeting point i damy wam trochę czasu, żeby iść Dzień dobry pani Finko, jak pani się podobają wakacje? This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me,
impression that I won't scratch your surface. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. Wiesz, jak cię oświeciło przez chwilę? Nie poczułeś? Give me the impression that I won't scratch your surface. Give me the impression that I won't scratch your surface. Give me the impression that I won't scratch your surface.